Kua toko ake anō a Ngāti Wāhiao ki mua i te aroaro o te kōti, heoi i tēnei wā ko te Kōti Teitei tā rātou e whai nei kia rāngona ai ā rātou nawe. He ai ki a rātou he mahi nanakia kei te haere i te aukatinga o rātou i ngā whakaritenga mō te puia i roto o Rotorua. He takahi i te ara o te ture ki te whakatau i a rātou nawe. Nō mātou te mana whenua o Whakarewarewa mai tērā rautau, haramai ka noho mātou i reira, ka noho tonu i tēnei rā. Kai te pūtake o tēnei raruraru ko tēnei te pakihi tūruhi o Te Puia. Ko te hiahia o Ngāti Wāhiao kia hoaturia a Te Puia ki te Whakarewarewa Joint Trust. Te rōpū kua whai mana kōkiri ki waenganui i ngā iwi e toru o tēnei kaupapa, a Ngāti Wāhiao, a Tūhourangi me Ngāti Whakaue. Engari ka pau te mana o taua rōpū hei te otinga o tēnei marama. Kei te hiahia a Ngāti Wāhiao kia hui rātou kia pōtingia he poari hou. We had agreement that they would call the meeting and over the weekend someone's changed their mind and decided that they want the High Court to tell them that they, they must call the meeting. Kua roa tēnei kaupapa e whakawehewehe ana i ngā rōpū nei. I porotēhi a Ngāti Wāhiao ki ngā mahi a Te Taumata o Te Puia ki te Kōti o Rotorua i tērā wiki. He aha wā koutou raru ki tērā atu taha? Um, karekau he raru, engari kia mōhio rātou, ko mātou ngā tangata whenua o tērā wāhi, kei a mātou te mana. Ko te āwangawanga matua o Ngāti Wāhiao, ka mahue rātou ki waho. I ngana mātou ki te kōrero ki ngā kaitautoko o Te Taumata o Te Puia i tau mai ki te kōti i te rā nei, engari auare ake. Ki te kore te take nei e whakatauria i te rā nei, he pakanga nui pea kei te haere ki rō kōti. Heta Gardiner, Te Karere.